Къардашлар, Аллагьу Таала бизге бир-бирине байлавлу эки уллу ниъмат бергендир. Ол эки ниъмат булан биз тюзню терсни айырабыз, ялгъанны тюзню айырабыз, гьакъ, тюз ёлну таныйбыз. Биринчиси о ниъматланы гьакъылдыр. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизин гьакъыллы адамлар этген. Экинчиси вагьюдур. Ай, Аллагьу Тааладан бизге етишген хабардыр, къардашлар. Диндир. Биз бусурманлар болгъан сонг, бизге шо Къурандыр, Пайхаммарыбыздан, алайгьиссалату вассалам, токъташгъан, бизге етишген гьадислердир. Муна гьана шу эки уллу ниъматдыр. Даим шу эки ниъмат саялы Аллагьу Таалагъа шюкюр этип турмагъа тарыкъбыз ва бу ниъматланы багьасын, къыйматын да билмеге тарыкъбыз. Къардашлар, Къуранда Аллагьу Таала кёп аятларда эсгере: «أفلا تعقلون، أفلا تتفكرون». Сиз гьакъылларыгъызны къолламаймысыз, пикру этмеймисиз, ойлашмаймысыз деп кёп аятлар бар. Ай, Аллагьу Таала даим гьакъылыгъызны къоллагъыз, гьакъылыгъызгъа тынглап къарагъыз деп кёп аятларында чакъыра. Гьали бу Аллагьу Тааланы бу чакъырывуна къол силлеп къойсакъ, инг де Къуранда кёп эсгерген маънагъа хантавлукъ этгенлерден болабыз. О саялы гьакъылны абурун билейик, къардашлар. Тек, къарагъыз, бугъар агьамият беригиз. Янгыз гьакъыл бютюнлюк этмей. Гьали гьар бир масъалада гьакъны билмек учун, тюзню билмек учун, янгыз, валла, мен гьакъыл булан бютюнлюк этемен десе, адам адаша. Гьакъылгъа Аллагьу Тааланы хабарын да къошмагъа тарыкъбыз. Гьали бир-эки мисаллар гелтирейим шу мен айтагъан маънагъа байлавлу. Гьали أسئلة العقل الكبرى деп айтылына, гьакъыл адамгъа береген лап да уллу суаллар бар. Мен киммен, мисал учун? Мен къайдан гелгенмен? Мен къайда бараман? Муна гьана шу соравланы гьар бир адамгъа оьзюню гьакъылы бере. Гьали муну арив англамакъ учун бир мисал гелтирейик. Гьали шулай ишни суратла. Гьали сен гече ятып юхлайсан уьюнгде, бир заман гюндюз уянасан, бир поезддасан, мисал учун. Гьали гече ятгъан эдинг, уьюнгдединг, турдунг, поезддасан, поезд де алгъасап бир ерге бара. Гьали биринчилей, гьали сен не соравлар бережексен оьзюнге? Лап да биринчилей нени билме къаст этежексен? Я мен мунда къайдан гелип къалдым бу? Нечик мунда поездге тюшюп къалдым деп соражакъсан. Я къайда бара тураман мен? Бу алгъасап поезд къайда бара деп, гьазир биринчилей лап да агьамиятлы соравлар болажакъ. Сени гьакъылынг сагъа береген. Шону билмек учун къайгъыгъа тюшежексен сен. Шо кепде яшавубузну алсакъ, муна гьана, гьали уллу болуп, гьар бир затны англама башлагъан заманда, шо кепде бираз эркин алгъан заманда бир де башгъалыгъы ёкъ. Гьакъылыбыз бизге айта: «Я сен кимсен? Негер мунда чыкъгъансан? Не этесен бу дюньяда? Къайдан гелгенсен? Гьали бу оьлюп гетежексен, къайда барасан, къайда етишесен?» – деп, муна гьана гьакъыл береген соравлар. Бусурман адамгъа да бере муну, дини бар адамгъа да бере, дини ёкъ капир адамгъа да бере, гьатта Аллагьу Таалагъа, бир затгъа да инанмайгъан адамгъа да гелеген пикрулар. Оьзю мюкюр болмаса да, шо пикрулар геле. Гьали янгыз гьакъыл булан бютюнлюк этемен дейген адам шу лап да уллу соравлагъа жавап берип болмай. Гьали булай савлай аламлагъа айтылгъан уллу философлар бар, мыслительлер бар, о гьакъда сёйлеген сёзлери бар, язгъан китаплары бар. Тынглап къарасанг, охуп къарасанг, къаст эте бир затлар англашдырмагъа, тек гёрюп турасан, ачыкъ, адамлар гьайранлыкъда, билмей, шогъар толу кюйде, адамны гьакъылы да, юреги де къабул этеген кюйде шу соравлагъа жавап ёкъ. Янгыз гьакъыл булан сен огъар жавап бермеге сюйсенг, огъар жавап табып болмассан. Гьакъылгъа Аллагьу Тааланы хабарын да къошгъан заманда, шу биз башда эсгерген эки ниъмат булан бирче, муна гьана шу соравлагъа юрегинг ял болагъан кюйде, гьакъылынг къабул этеген кюйде сен жаваплар табып боласан. Муна гьана бу бир мисал гелтирдик биз, къардашлар, адам янгыз гьакъылы булан бютюнлюк этип болмайгъанына. Экинчилей мисал гелтирейик. Гьали къылыкъ деген маънаны алайыкъ, къардашлар. Гьали яхшы къылыкълар бола, бары да халкъ рази болагъан, мюкюр болагъан, бары да халкъ шогъар багъып тартынагъан, шогъар багъып авагъан. Гьали биз бусурманлар болуп, бизге шулай сорав салсакъ, гьали биз шо арив къылыкъларны тутабыз, шолагъа багъып чакъырабыз, шоларны оьзлерибизде юрютмеге къаст этебиз. Шо арив къылыкъларыбызны асасы недир? Ай, къачан мен бир ишге арив къылыкъ яда шу яхшы иш деп нечик багьа беремен? Къайдан алып ону мен токъташдыраман бу яхшы деп? Биз бусурманлар болуп, бизин асасыбыз яхшылыкъгъа, яхшы къылыкъгъа бизин динибиз. Аллагьу Таала бизге гёрсетген ёл. Муна гьана шу бизин асасыбыз. Гьали, мисал учун, мен гьакъылым булан бютюнлюк этемен. Магъа динде тарыкъ тюгюл о сиз айтагъан, о Аллагьны хабарлары деп оьзлеригиз ойлашып чыгъаргъан затлар тарыкъ тюгюл. Тек мен оьзюмню гьакъылым булан да бютюнлюк этип, башгъа сизин йимик мен де яхшы къылыкъланы да сюемен, шолагъа багъып чакъыраман деп бирев айтмагъа бола. Гьали олай айтса, огъар сорайбыз биз. Я, гьали, мисал учун, бизин асасыбызны мен о адамгъа баян этдим. Гьали огъар мен сорайман: сеники недир? Негер бир ишге сен яхшы къылыкъ деп багьа бересен, бирисине, мисал учун, тюгюл, яман къылыкъ деп? Шулай сорав салсам, о магъа айтажакъ: я, гьакъыл бар чы, гьакъыл гёрсетип тура чы деп. Муна гьана лап да кёп айтагъан жавабы шуну, шолай адамланы, шу гьакъыл дей олар. Гьали бу жавапгъа гёре, къардашлар, бир-эки масъалагъа баянлыкъ берейик. Гьали о гьакъыл деп, сонг оьзюню гьакъылына гёре, олар шу ишлер яхшы деп айтса да, мисал учун, о эсгереген бир-бир ишлер шолай дур да дурдур. Гьали, мисал учун, о айтар: олар, гьакъылгъа гёре ялгъан айтмакъ эрши хасият, о саялгъа мен о эрши ишни этмеймен. Гьакъылгъа гёре адамгъа зулму этмакъ, о эрши иш, о саялгъа мен о эрши ишден арек боламан. Магъа гьакъылым айта деп, шону эсгермеге бола. Гьали огъар ону йимик гьакъылым бар деп турагъан адам бириси янына, о бираз башгъалайча къарамагъа бола бу масъалалагъа. О адамгъа жавап бермеге бола: я, ким биле, бир-бир ерлерде ялгъан айтып адам оьзюгер пайда геле буса, башгъа негер мен ону ялгъан айтмай къоймагъа тарыкъман? Магъа шо ерде пайда тарыкъ чы. О саялгъа мен англайгъан кюйде шо ерде башгъа ялгъан айтсанг да яман иш тюгюл деп, гьакъылым булан ону сагъа айтма да айтып, токъташдырмагъа да къарамагъа бола. Буларны мен гьали бир, булай бир баян этмек учун эсгереген мисаллар, къардашлар. Бу барысы да булай яшавда бар ишлер. Гьали социальный опрос деп, гьали ювукъ арада бир роликни гёрген эдим. Гьали сиз де гёрген бусагъыз да ярай. Оьсюп гелеген жагьил адамлагъа сорай. Гьар бир уланлар, къызлар. Гьали, мисал учун, сени алдынгда сени сакълайгъан бир жан, мишик болсун, ит болсун, шо гьалак бола тура. Мисал учун, бата тура бир яндан. Бир яндан башгъа бир ят адамны яшы бата тура. Гьали бирисин къутгъарсанг, бирисин къутгъарып болмайсан. Къайсын къутгъарар эдинг деп сорай олагъа. Озокъда, яшны къутгъарар эдим деп айтагъанлар да бар. Амма хыйлылары: мен оьзюмню жанымны, шо мишигими, итими къутгъарар эдим дей. Олагъа сорай: я, негер олай этесен, негер ону тюз гёресен дегенде, я, о меники чи, энни мени жаным, магъа тарыкъ о ит де, мишик де. О ят адамны яшы, магъа не байлаву бар ону дей. Гьакъ юрекден айта. Огъар сен олай тюгюл, булай десенг, шо сен эсгерген гьакъылгъа таянып, о сагъа англашдырма башлажакъ. Тюгюл, шо сени, гьасили, оьзюнгню мишигинг, итинг артыкъ сагъа ят адамны яшындан эсе деп. Муна гьана гьакъылгъа аркъа таяса, къардашлар, бары да халкъны гьакъылы бир йимик тюгюл. Бирев бир ишни арив гёре буса, бирев башгъа ишни эрши гёре, шо кепде. Амма гьали шолай сорав бусурман адамгъа гелип къалса, озокъда, шексиз кюйде бусурман адамгъа оьзю Аллагьу Тааладан гелген хабаргъа гьакъылын да къошуп, шу соравгъа гьазир тюз жавап берип бола бусурман адам. Неге тюгюл, Аллагьу Тааланы хабары да бар, гьакъылгъа къошулуп гелген. Бу бир яны. Экинчи яны, гьали гьатта бир олагъа рази болуп къалайыкъ. Олар гьакъылдыр, гьакъылдан таба арив эршини айырып болабыз деп, шогъар таянагъан ерибиз, асас шо гьакъыл болуп къалсын деп токъташсакъ да, сонг лап биринчи сынавгъа тюшсе шо адам, бираз къыйынлыкъ болгъан заманда, шо гьакъылына гёре токъташгъан шо асасын гьазир бузмагъа гьап-гьазир бола о. Неге тюгюл дини ёкъ. Неге тюгюл, я, гьали мен шулай этсем, ахырат бар, Аллагьу Таала магъа сорав этежек деп, шо ягъындан сени токътатагъан бир пердев ёкъ. Гьакъыл дюр, гьакъылгъа гёре сен этесен, тек къыйын болгъан заманда нечик де тез гьакъыл булан токъташгъан затланы къоюп къоябыз чы биз. О саялгъа лап онгай болгъандокъ, биринчилей шо къылыкъны да буза, бар да затны да буза, зулму да эте, бар затгъа къол силлеп къоя, шолай гьакъылгъа аркъа таяйгъанлар. Гьали инг де булай дюньяда аты чыкъгъан адамлар, машгьур болгъан адамлар, гьакимлер, не билейим мен, булай тюрлю яндан адамланы арасында аты чыкъгъан деятельлер болуп, гьали къалмагъары юрюлюп тура, эшитгенсиздир. Адамланы эсине гелеген де, эсине гелмейген де бир эрши ишлер этип, бир островларда туруп, шо кепде ишлер этген шолар. Шо башгъалагъа гьали добродетель не затдыр, къылыкъ недир, нечик адам яшамагъа тарыкъ экенни уьйретегенлер, барысы да шолай эрши ишлеге булгъалангъан. Аз-маз эрши ишлер де тюгюл, гьатта адамны гьакъылы да алмайгъан. Амма башгъалагъа олар гьап-гьазир уьйретмеге. Къайда дагъы буланы гьакъылгъа таянагъаны да, огъар гёре эрши арувун да билип, арив яшав гёрсетип, башгъаланы да уьйретип болагъаны къайдадыр дагъы буланы? Муна гьана, къардашлар, адамны дини болмаса, валлагьи, адам адаша. Нечакъы оьзюню итти адамгъа санаса да, нечакъы гьакъыллы адамгъа санаса да, шолай бир масъалалагъа багьа берегенде, я эсинге геле, я шу не затдыр, шу адаммы, кимми шу деп эсинге геле. Шу кепде даим шо адиллик, гьакъылгъа къыйышып болмагъа тарыкъ бар затны, бу бусурманлар, сиз отсталый адамларсыз деп даим сёйлейгенлеге бир-эки интервьюларына тынглап къарагъыз. Либерал деп айтыла олагъа. Гьали, мисал учун, бирине бир лап айтылгъанларындан бири бар, сав дюньягъа машгьур о адам. Нечик де атын эсгермей къояйым, абур этип тюгюл, шолайланы шу межитде, сыйлы ерде атларын эсгермейим деп айтмайман. Огъар сорай: я, Иракъгъа Америка гирди 2003-нчю йыл. Олар палан, сизин палан оружиягъыз бар эди деп, сонг буса бир оружиясы да ёкъ эди, бир заты да бар да, оьзлер айтагъан зат ялгъан болуп чыкъды. Тек чыкъгъан сонг 1 миллионгъа ювукъ адамны оьлтюрдю олар. 1 миллионгъа ювукъ. 900 мингден 1 миллионгъа ерли. Янгыз оьлгенлерин айтаман. Бу яра алгъанларын, маллары пуч болгъанларын сёйлемеймен. Я шу хата ишми? Шу не иш? Шугъар не багьа бересен дей? Баягъы бары да халкъгъа демократияны уьйретеген, права людейни уьйретеген адам, шогъар, валлагь, гертиден де нечакъы да терс иш деп шогъар багьа берип болмай шо. Я олай-булай, онда диктатор бар эди, о диктаторну токътатмагъа тарыкъ эди, ону токътатмагъан буса палан болар эди, алан болар эди деп шогъар мюкюрлюк этип болмайлы, шонча уллу зулмуну тюзетген дейген кюйде жавап бере. Дагъы муна гьана, шугъар не айтасан дагъы, шу шолай пикрусу бар адамгъа адам деп багьа берип боламысан дагъы? Амма огъар сен сёйлесенг, ондан дагъы итти адам ёкъ, ондан политиканы бек англайгъан адам ёкъ, ондан бек гьакъыллы адам ёкъ. Бардыр, иттилиги де бардыр, гьакъыллы да бардыр, амма тюзленмеги ёкъ, гьидаясы ёкъ. Аллагьу Таала насип этмеген огъар. Оьзюнден бир де бир ерде де охумагъан, къойлар сакълап туруп, шолай яшавун оьтгерген адам, дини бар адам, адамлагъа да зулму этмейген, беш де намазын къылагъан, валлагьил азим, шо адам Аллагьу Тааланы алдында да артыкъ да дюр. Не ягъындан ойлашып къарасакъ да, шо адам гьакъыллы да дюр шондан. О саялгъа, къардашлар, даим гьали шулай бизге Аллагьу Таала вагью етишдирип, бизге охумагъа Къуран болуп, Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, Пайхаммарыбыздан алейгьиссалату вассалам бизге етишген, токъташгъан гьадислер болуп, шондан таба биз оьзюбюзню ёлубузну танымакъ уллу ниъмат. Башгъа биз гьюнерли болуп, биз айрыча огъар тийишли болуп, бизге Аллагьу Таала ону бермеген. Оьзюню ягъындан тап-таза рагьму этип берип къойгъан бизге. Биз бусурман ата-анадан тувгъанбыз, шо кепде уллу ниъмат шо. Муна гьана шу уллу ниъматны уллулугъун билип, къардашлар, даим Аллагьу Таалагъа шюкюр этигиз. Оьзлерини инг де гьакъыллы санайгъан адамлар гьатта миллионлар булан адамларны оьлтюрсе де, шолар хата деп айтмай. Палестинада, Гъаззада 20 минг яшны, ачыкъ масъала шу, гьатта капирлер де мюкюр. Шону этгенде де, олар шу тюз тюгюл деп ачыкъ айтып болмай шону. Муна гьана, оларны ёлу олай, Аллагьгъа гьар макътав, бизин ёлубуз бизге айта, бусурманларны арасында болса да, гьатта бусурманларны башчысы болса да, о башчы да бизин пайхаммарыбыз болса да, алейгьиссалату вассалам, шо арада, шо халкъны ичинде бир жугьутгъа зулму этилине буса, шо да ярамай, шо да терс, шо да тюз тюгюл деп бизге Къурандан бир аят тюгюл, 10 аят тюше. Муна гьана бизин англавубуз нечикдир? Аллагьгъа гьар макътав болсун. Бу Аллагьу Тааланы йиберген гьидаясына арт бергенлерни англаву нечикдир, къарагъыз. Озокъда, къардашлар, гьали бирлеригизни эсигизге гелмеге ярай: я шо сен айтагъан бусурманлар, шо сен айтагъан Къурангъа инанагъанлар, я оланыки ёкъму зулму этегенлери? Оланыки ёкъму булай адашгъанлары? Оланыки ёкъму яман къылыкъ гёрсетегенлери? Динни сёйлеп адамланы алдатагъанлар ёкъму? Даим дин, дин деп сёйлеп, сонг буса гишини малын гьилла булан алагъанлар ёкъму деп сорав болмагъа бола. Бар. Нечакъы да бар. Амма шоларны шолай этмагъыны себеби бизин динибиз огъар айыплы тюгюл. Оьзлер динге оьзлерини нафсын къошгъан саялы, динни оьзлери нафсы сюеген саялы, бир-бир ерлерде пайда бар саялы, англагъан саялы, динни айыбы тюгюл. Амма шолай таза юрютгенлеге къарагъыз, Аллагьны валилери деп айтылагъан адамларны хабарларын эшитгенсиз, бирлерин гёрме де гёргенсиздир. Шолай шо эсгерилеген кемчиликлери бармы дагъы? Озокъда, гюнагьсыз адам болмай. Амма шо кепде динни де къоллап, адамланы да алдатып, Аллагьны валилери этеми шону? Валлагьил азим, этмей. Инг оьр адамлар бола олар. Неге тюгюл, таза ишге байлангъан адам, бары да ишлери де ону таза бола. Дагъы да бир-эки мисаллар бар эди юрекде, бираз узакъ болуп къалды. Нечик де шу айтылынгъан маъналарны англасакъ, шондан таба бизге Аллагьу Таала берген ниъматны къыйматын билип, шогъар шюкюр этсек де, шо да инг де уллу пайдалардандыр биз насигьатдан алагъан. Аллагьу Таала пайдаланагъанлардан этсин барыбызны да. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.